Shalom. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˬ mehˍ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ January ha pa 29 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon suh hk'awꞈ aˉ ve ha pa suhˉ teˇ nyi, hpuiˇ nyi, hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ma ka nehˉ 1 te leh 5 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Vuiˬ teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ laꞈ lehˉ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ miˇ geh laˬ leh hko hk'aw cawˬ ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a caˇ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ taˍ ve laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, hko awˬ k'aw ji lo cawˬ taˍ ve suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ maˇ heˆ k'o, awˬ nu ve iˉ shiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui caˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ, caˇ kaꞈ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e te ve k'o, g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ vuiˬ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ k'oˆ ve, Nawˬ hui maˇ suh taˍ. Nawˬ hui awˬ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ ve k'o, nawˬ hui ve mehˆ shiˍ teˇ cawˬ haˉ hpaw la leh, G'uiˬsha hk'e hpehꞈ la ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Vuiˬ maˇ heˆ k'o suh. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ yehˬ awˬ pon awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ htaꞈ shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkeh teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw leh shawˍ ve, hehˆ paˍ kaꞈ awˬ hkeh g'aw ve, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hk'a keuˉ la ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ k'o, awˬ hkeh htaꞈ shawˍ g'aw ve awˬ hkeh peu daꞈ-e ve ceh, suh mvuhˇ yawˬ mawꞈ g'aˇ hpeuˇ vaꞈ faˆ nuˇ laˇ htawˇ laˬ lawˇ k'oˆ ve chi, 12 hkeh ve teˇ jaw ve awˬ nyi chi teˇ hpaˍ chi cawˬ leh awˬ hk'awꞈ a shu yawˇ awˬ hk'awꞈ yawˇ shawˍ ve awˬ hk'aw lo, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ chi, yaꞈ nyi January ha pa 29 nyi chi ve lehˬ, suh nyi ve hk'awꞈ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Suh k'oˆ ve chi vuiˬ aꞈ k'oˆ chehˇ ve le, vuiˬ hk'awꞈ aˉ ve ha pa suhˉ teˇ nyi, hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ lehˬ vuiˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Suh hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Vuiˬ aꞈ caˉ daꞈ leh, suh htaꞈ caˉ daꞈ leh, yonˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Laꞈ hk'aˇ nyi paˍ teˇ hpaˍ k'o laꞈ hk'aˇ nyi ve, mawˇ nyi paˍ k'o mawˇ nyi ve k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ k'oˆ ve suh k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ hoꞈ ha hk'aˬ hk'e ve taˇ heꞈ cawˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, suh hk'awꞈ suh nyi paw ve chaw teˇ hpaˍ co zuhˬ miˇ zaˬ ceˇ. Maw maw a shaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ-aw k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma nyi leh k'oˆ ve naˍ tiˉ k'o maˇ shiˍ. Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ keu taˍ ve chaw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ yaw laˬ taˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ gaˇ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ g'a k'awꞈ g'aꞈ ca tuˬ yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo vuiˬ k'oˆ ve suh vuiˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ 2300 ceuˬ cawˬ ve, vuiˬ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve 2300 ceuˬ cawˬ ve, iˉ kaˆ vuiˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ kaꞈ 50 ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Ca vuiˬ awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Vuiˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, yawˇ hk'aw yawˇ gawˬ-e chehˇ ve, maˇ hkawˇ k'o သွေးအေးသတ္တဝါ, awˬ suhˍ gawˬ ve k'oˆ lo naˉ ne yawˇ hk'aw yawˇ gawˬ-e chehˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw vuiˬ aꞈ chi a shu kaꞈ kawˆ ve, vuiˬ aꞈ maˇ kawˆ ve chaw tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ. Vuiˬ aꞈ maˇ kawˆ a laˇ k'o lehˬ, chaw maˇ kawˆ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ vuiˬ aꞈ maˇ kawˆ le awˬ lawn k'o, vuiˬ awˬ lawn yawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ taw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kawˆ ve nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Vuiˬ teˇ ceuˬ chi yawˇ ve awˬ guiˬ k'uˉ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ pawˆ heˍ gaˇ kaꞈ heˍ ve le. Vuiˬ awˬ guiˬ k'uˉ heˍ teh laˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ve maˇ heˆ. Teˇ hk'awꞈ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ hk'a peu-eˬ nyiˇ pawˆ heˍ gaˇ kaꞈ yawˇ ve hpehꞈ la ve awˬ hoꞈ ha nyi leh yawˇ heˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. A sho-eˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ a sho-eˬ teˇ co-e k'o, vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, vuiˬ k'oˆ ve chaw hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ piˇ laˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ piˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e te yonˍ ve. Chi pa taw yonˍ a yonˍ le naˍ maˇ shiˍ le. A sho-eˬ ve chaw mawˇ co-e htaˇ ve hpu shi shehˉ ca tuˬ a taˍ ve haˉ k'oˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo vuiˬ lonˉ chehˇ a laˇ ve k'oˆ ve, vuiˬ lonˉ chehˇ k'o oˇ kaˬ lo liꞈ faˉ ve mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ k'oˆ ve, maˇ hkawˇ k'o oˇ saˍ saˉ k'oˆ laˇ k'o oˇ kaˬ lo chaw vuiˬ lonˉ chehˇ ve, vuiˬ chehˇ k'o vuiˬ chi ve a neˇ kaꞈ k'oˆ ve le. Vuiˬ chi a neˇ kaꞈ k'oˆ ve, vuiˬ k'oˆ laˇ k'o chi a neˇ kaꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ vuiˬ k'oˆ laˇ k'o neˇ aꞈ caˉ daꞈ k'ai ve, chi hk'e vuiˬ k'oˆ laˇ k'o chi neˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi hk'e tehˆ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Vuiˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ, suh k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve to nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ laꞈ lehˉ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve le. Laꞈ lehˉ ve yoˬ. Cuˇ niˬ le, cuˇ niˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, maˇ hkawˇ k'o nyaˬ niˬ nyaˬ nehˆ, ကလိမ်ကကျစ် le, ဆင်းရဲသား k'oˆ gaˇ ve, awˬ k'awꞈ awˬ k'eh awˬ chaꞈ awˬ chiˆ teˇ hpaˍ le, dawˇ nyi puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o vuiˬ k'oˆ ve le. Tawˇ nyiˇ hkawˇ yaw ve k'o, vuiˬ k'oˆ ve ha tehˬ nyiˇ k'a k'oˆ ve naˉ, nawˬ tawˇ nyiˇ hkawˇ teˇ g'aˇ tiˉ tawˇ nyiˇ hkawˇ yaw ve nawˬ vuiˬ hpehꞈ ve ha tehˬ nyiˇ k'a cawˬ ve k'oˆ ve naˉ. Vuiˬ vuiˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui bon hpawˇ shiˉ hpawˇ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ daꞈ ve aꞈ maˇ yehˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ vuiˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw laꞈ lehˉ ve ceˇ. Laˇ awˬ hkawˇ laꞈ lehˉ ve k'oˆ laˇ, ngaˬ hui na g'a le, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, vuiˬ hk'a shuˍ laꞈ lehˉ leh aˉ puiˉ k'aꞈ hk'a shuˍ awˬ tawˍ ma maˇ cawˬ ve hpehꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu aꞈ maˇ yaꞈ puiˉ maˇ jiˆ puiˉ ve chaw k'o nuˇ nehˬ ve aꞈ k'o aˉ puiˉ k'aꞈ hk'e le te k'oˆ ve hk'a shuˍ, laꞈ lehˉ ve, hpaiˉ ve, cheuˬ ve, gehˬ ve, vaiˇ ve aꞈ gaˬ k'o vuiˬ hk'e le te k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve laꞈ lehˉ ve k'oˆ laˇ gaˬ k'o chi ve daꞈ hpawˇ yehˇ k'o daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ hk'e le awˬ k'awꞈ awˬ k'ai, awˬ chaꞈ awˬ chiˆ dawˇ nyi ve mawꞈ k'aw nyi ha tehˬ nyiˇ k'a peh cawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, chaw maˇ daꞈ hpawˇ kaꞈ yehˇ k'ai ve chi pa taw vuiˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw yaˇ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ hpawˇ yehˇ ve, oˇ ve chi nyi ma k'oˆ ve yoˬ. Nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw leh awˬ chaꞈ awˬ chiˆ taˇ cawˬ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, cheuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'o hk'e leh vuiˬ hk'e le hpehꞈ piˇ k'o naˉ, laꞈ lehˉ piˇ. Laꞈ lehˉ ve k'o chaw cuˇ yiˍ ceh pa taw vuiˬ aꞈ oˉ k'oˍ pui ve ceˇ k'oˆ ve chaw cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a tuˬ chi hk'e te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o chi hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, suhˉ hk'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ paw ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le ve teˇ hk'awꞈ htaˇ paw ve le. Teˇ k'o 41, teˇ k'o 53, teˇ k'o 63, teˇ k'o 77, teˇ k'o 89, 2001 hk'awꞈ, 2013 hk'awꞈ, 2025 hk'awꞈ chi hk'awꞈ paw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi vuiˬ hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ hk'aw lo paw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, vuiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh suh htaꞈ caˉ daꞈ leh yonˍ hk'aˇ te hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ maˇ k'oˆ le. Oˇ ve chaw Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ hawˍ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ vuiˬ hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ cawˇ ve daꞈ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve, maˇ yaꞈ ve, maˇ hpiˆ ve, va maˇ yaw ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ nyi leh ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma geh vuiˬ laˬ leh na nyi leh yaw hk'awꞈ daꞈ ve, dialogue tawˇ yaw daꞈ ve, yaw na nyi ve, yaw hk'awꞈ laˇ ve, k'awꞈ yaw piˇ ve chi ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, vuiˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'o, cawˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Cawˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ, vuiˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ le k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 15, 17. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, Eˍdenˍ hko htaꞈ haꞈ shaˉ leh muiˬ caˇ tuˬ chaw yaˇ htaꞈ hko oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Yawˇ chaw yaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hko chi awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve iˉ shiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve shiˍ puiˉ ve suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ taˇ caˇ. Nawˬ hui suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ caˇ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na g'a suh tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 1:28 awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, G'uiˬsha yawˇ maˬ htaꞈ bon naꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ piˇ-oˆ. Ngaˇ teˇ hpaˍ, ngaˆ teˇ hpaˍ leh haiˬ ve to nuˇ shaˉ hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ piˇ-oˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha aꞈ piˇ taˍ ve kanˉ chi awˬ uˉ peunˍ tuˬ ve, to nuˇ to shaˉ hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ tuˬ ve, teˇ maˬ leh Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo chehˇ leh muiˬ caˇ tuˬ ve, chi ve G'uiˬsha chaw yaˇ piˇ a ve kanˉ hpehꞈ ve. Chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ a ve tawˇ hkawˇ tawˍ a ve chi awˬ, hko awˬ k'aw ji le cawˬ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ ve awˬ cehˬ ve teˇ shiˍ, iˉ shiˍ cehˬ ve awˬ shiˍ aꞈ k'o taˇ caˇ k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, vuiˬ chi awˬ hk'aw leh chaw yaˇ geh laˬ leh uˉ peunˍ ve, chaw yaˇ ca k'oˆ la ve naˉ, chaw yaˇ chi vuiˬ hkawˇ ca na ve, chaw yaˇ chi vuiˬ aꞈ uˉ peunˍ cawˇ ve kaꞈ, vuiˬ chi chaw yaˇ aꞈ ca beˬ la ve pa taw, chaw yaˇ chi vuiˬ hkawˇ na ve pa taw venˇbaˆ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha hkawˇ aꞈ yawˇ maˇ na-o, G'uiˬsha hkawˇ teh ve aꞈ leuˇ ve, vuiˬ hkawˇ aꞈ na k'ai ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ taˍ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ taˍ ve le. Vuiˬ k'oˆ ve, caˇ maˇ suh, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ oˇ hk'e chehˇ ve yoˬ. Maˇ kaꞈ maˇ suh le, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ maˇ suh a. Yaꞈ hk'aˇ, caˇ leh suh ve k'oˆ ve, awˬ to suh ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha hkawˇ aꞈ maˇ na ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai ve, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve, G'uiˬsha chaw yaˇ te hpanˍ ve awˬ chawˇ muiˬ tuˬ te ve, naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ te ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ chaw yaˇ maˇ na htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ caˆ cheˆ k'ai ve, hpaˆ daꞈ k'ai ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ hpaˆ daꞈ tuˬ awˬ pon, maˇ hkawˇ k'o lehˆ te lo jaˇ, laꞈ naw teˇ hk'e, laꞈ naw teˇ naw hk'e ceh te leh, a ciˉ yuˬ hpfuhˆ a laˇ ve, a ciˉ yuˬ pa laˇ ve teˇ hpaˍ maˇ heˆ maˇ kehˬ-aw neˬ, Liꞈ hpu hk'aˇ hawˍ ve yoˬ k'oˆ leh, pa laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ hkawˇ htaꞈ na ve, chaw yaˇ hkawˇ htaꞈ na ve, cuˇ yiˍ hkawˇ htaꞈ na ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ a laˇ ve le. K'oˆ a laˇ ve oˇ ve htaꞈ hk'a caˇ ehˍ yoˬ. A ciˉ kaꞈ yuˬ jiˆ maˇ hpehꞈ, hk'a caˇ ehˍ na yuˬ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw, hk'a caˇ ehˍ na yuˬ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e maˇ k'oˆ a laˇ, ngaˬ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chaw nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yuˬ keu taˍ tuˬ loˍ ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te, maˇ yawˇ maˇ yan maˇ g'a te, G'uiˬsha mehˆ k'o kaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw Baˍbuˍlonˍ lo gaˬ ve Daˍyeˍlaˆ maˇ k'oˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ maˇ k'oˆ, nyi ma hk'aw cawˬ pa taw a ciˉ yuˬ hpfuhˆ laˇ ve kaꞈ yawˇ hui maˇ na ve le. A ciˉ yuˬ hpfuhˆ laˇ kaꞈ maˇ na, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ taˉ ve pa taw, suhˉ hk'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ zuhꞈ chehˇ k'ai gaˇ dawˇ k'o, naˍ baˬ teˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ hpfuhˆ tcuh. Beˬ la ve teˇ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ, hk'a shuˍ shuˍ ve kaꞈ laˬ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'oˆ ceh tiˉ huˉ yeˬ tuˬ ve teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o awˬ hk'aw leh, mehˆ shiˍ k'oˆ ve chi, sheˉ lai tuˬ ve, sheˉ lai ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ mehˆ shiˍ aꞈ laˬ ve aꞈ taˇ leuˇ. Vuiˬ k'oˆ a laˇ ve aꞈ pa taw leh, Eˇvaꞈ chi g'a hk'a leh k'awꞈ nyi a htaˇ, caˇ awˬ shuˉ kaꞈ daꞈ a ceˇ. Caˇ k'o mehˬ ngaw ngaw kaꞈ k'ai ve, mehˆ shiˍ nyi a leh daꞈ a k'oˆ laˇ gaˬ k'o caˇ nyi gaˇ ve naˉ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui caˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ nyi a k'o awˬ htoˇ caˇ gaˇ hoꞈ kaꞈ maˇ cawˬ neˬ k'oˆ ve naˉ. Yoˬ yoˬ, duˇ e le duˇ e duˇ shiˍ chuˇ hkawˇ ve, nyi a k'o caˇ gaˇ ngawˬ ngawˬ maˇ cawˬ. Caˇ jaw ve chaw k'o, htoˇ ceuˬ jaˇ ve, maˇ caˇ jaw ve chaw k'o awˬ peꞈ ceh kaꞈ hkanˍ maˇ g'a. K'o mehˆ shiˍ ceh nyi leh maˇ caˇ jaw k'o awˬ shiˍ chuˇ hkawˇ ve ceh nyi kaꞈ maˇ caˇ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ caˇ jaw k'o lehˬ ceuˬ jaˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ le mehˆ shiˍ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh sheˉ lai ve heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, nawˬ mehˆ shiˍ nyi ve shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ mehˆ shiˍ aˬ htoꞈ ma ve nyi chehˇ ve le. Shaˍlonˉ Billy Graham k'oˆ ve bon maˍ taˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ nyi ve aꞈ jaw k'ai k'oˆ ve, teˇ maˬ nawˬ nyi a leh oˇ daꞈ jaˇ law dawˇ leh nyi htehꞈ k'oˆ leh venˇbaˆ chi awˬ loꞈ la ve ceˇ. Yoˬ law le Daˍviˆ kaꞈ oˇ yaˇ miˇ ma iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve law k'oˆ ve, iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve law k'oˆ mawˬ haˉ ve awˬ taˇ nyi loˍ yaꞈ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ gu nyi ve po htoˇ awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ pehˇ tuˬ hk'e yoˬ le. Shawˉ-ehˍ le, a shu naˬ haˉ ca na nyi k'oˆ ve, haˉ ca kuiˬ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o haˉ chaw te hpehꞈ la ve, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aw laˬ mehˆ shiˍ aꞈ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ nyi ve shaˍ tiꞈ te hk'aˬ htoꞈ ma htaꞈ nyi tuˬ loˍ ve le. Nyiˇ pawˆ nyi ve teˇ ceuˬ taˇ te le. Sheˉ lai ve hk'aw heuˆ gaˇ ve hk'aw maˇ daꞈ ve htaꞈ nyiˇ pawˆ nyi ve taˇ te. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'uiˇ k'ai chehˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taꞈ k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui mehˆ shiˍ Yeˍsuˆ htaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chi awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai tuˬ awˬ pon k'awꞈ suhˉ nyi htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve cawˬ laˇ k'o lehˬ, beˬ ve lawˇ ve chi beˬ sha jaˇ lawˇ sha jaˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve htaꞈ te tuˬ hk'a peu-eˬ k'o, chaw heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve htaꞈ te loˍ ve yoˬ, laˬ ve yoˬ. Haˍ g'awˇ ve pa taw, hpu shi loˍ ve pa taw, oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve cawˬ la ve le. Hpu shi loˍ ve pa taw maꞈ tehˬ loˍ la ve, hpu shi loˍ ve pa taw lehˬ awˬ to hawˉ caˇ ve cawˬ ve, hpu shi loˍ la ve pa taw awˬ miˇ ma i te ve cawˬ ve, hpu shi loˍ la ve pa taw te maˇ na ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te la ve cawˬ la ve, loˍ kuiˬ cawˬ a laˇ k'o, loˍ kuiˬ oˇ ve htaꞈ chaw yaˇ chi awˬ laiˉ ceuˬ ve a cuˇ leh chi piˇ laˇ, oˇ ve piˇ laˇ, chi hk'e te oˇ hk'e te, nawˬ g'a caˇ tuˬ ve, paw sha tuˬ ve, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chi loˍ kuiˬ a cuˇ leh beˬ ve lawˇ ve chi loꞈ la puiˉ ve. Mehˆ shiˍ nyi a leh heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw Eˇvaꞈ kaꞈ caˇ ve, chi pa taw sheˉ lai ve k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ a laˇ k'o lehˬ, heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve, a caˇ mehˍ ngaw ngaw k'ai neˬ k'oˆ leh dawˇ a ve hk'aˇ suh nawˬ a shaꞈ teꞈ ve k'o lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw ce k'ai tuˬ ceh tiˉ cawˬ taˍ ve chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, suh hk'awꞈ le, vuiˬ hk'awꞈ le, hk'awꞈ suhˉ nyi, hpuiˇ nyi, awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ tanˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve, uiˍ la mvuh la ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh tuˬ ve le. A shu le, vuiˬ aꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ maˇ heˆ. Shu k'oˆ ve hkawˇ aꞈ na tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a pui leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ g'a na yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ leuˇ. Hk'awꞈ hk'a lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a gaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma ve beˬ la k'o yaꞈ piˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hawˍ laˇ. Teˇ ceuˬ g'a k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve hawˍ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hawˍ k'o, G'uiˬsha loˍ cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a ve maˇ hawˍ leh, a ciˉ yuˬ hpfuhˆ leh hk'a shuˍ shuˍ te laˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ ve htaꞈ na yuˬ a k'o lehˬ, oˇ vuiˬ beˬ hkawˇ na leh chaw yaˇ venˇbaˆ hk'aw ce k'ai ve hk'e, suh hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui luˬ ve shoˇ ve maˇ maˇ k'awꞈ gaˬ la puiˉ pa taw, shaˉ tiˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ, awˬ yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi htaꞈ taˍ leh hk'awꞈ hk'a zehˬ teˇ nyi le cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ pon chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e daꞈ jaˇ ve hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ nyi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve htaꞈ te peuˬ. Yaꞈ nyi ve chi ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'awꞈ caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, a shu yawˇ hkanˍ yuˬ taˍ ve hk'e le, a shu yawˇ chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ teˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ maˇ g'a ce k'ai tuˬ, maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve tawˆ e ve peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ peuˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma te tuˬ dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ haˍ cawˬ sha tcuh laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ haˍ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon shiˉ kaꞈ naꞈ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh ha lehˬ chiˇ mvuh tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw lo uiˍ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hkawˇ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ga laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ ha hpu shi yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ leh, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.